Somos las chicas con la nevera pedada. Huele a pedo. O sea, en cuanto pasas esta escalera, te intoxicas. Huele a pedo ahí, Ángela. Mira, no me hace ni puta gracia. Huele mucho. Asqueroso, Huele a asqueroso. puta. Luego esta es la habitación. Sí. Y nada, la cierro, porque si no huele a pedo también. Vale. Adiós, hija de puta.